Apakah pemberian makan pada koloni semut rangrang -rang di rak budidaya harus didekatkan pada toples sarang koloni semut rangrang? -rang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di channel Abian Channel yang menyajikan pengetahuan tentang semut rangrang -rang. -rang video kali ini untuk menjawab pertanyaan dari peternak semut rangrang -rang pemula yang menanyakan apakah pemberian makan pada koloni semut rangrang -rang di rak budidaya harus didekatkan pada toples sarang koloni semut rangrang. -rang? Sebelum memasuki tema pokok bahasan kita ini, ada baiknya kita pelajari terlebih dahulu tentang cara semut rangrang -rang di alam liar menemukan makanan. Ini penting untuk diketahui oleh peternak semut rangrang pemula agar semakin mengenal karakter dari hewan peliharaannya dan semakin mudah dalam membudidayakannya. Pengetahuan yang kita dapatkan dengan belajar pada semut rangrang di alam liar nantinya dapat kita aplikasikan pada semut rangrang peliharaan kita di rak budidaya. Sampai dengan hari ini kami pun masih terus belajar dan menggali pengetahuan yang lebih mendalam tentang semut rangrang -rang ini dikarenakan masih banyak misteri-misteri yang belum terpecahkan pada semut rangrang -rang ini. Bagi Anda peternak semut rangrang -rang pemula, jangan pernah bosan untuk terus belajar dan menambah ilmu pengetahuan tentang peternak semut rangrang ini dan jangan sungkan untuk bertanya kepada peternak yang lebih senior dikarenakan semua peternak senior juga pernah mengalami junior atau peternak semut rangrang pemula seperti anda. Baiklah, langsung saja kita mulai pengamatan kali ini. Sebagaimana yang kita tahu bahwa semut-semut pekerja di alam liar setiap hari selalu berjalan secara random ke sana kemari untuk mencari makan. Walaupun semut rangrang -rang sudah mendapatkan nutrisi berupa embun madu yang dihasilkan oleh serangga apit atau kutu daun yang mereka pelihara, akan tetapi mereka juga akan mencari makanan tambahan berupa protein hewani. Setelah salah satu dari mereka menemukan makanan, maka ia akan mengirimkan sinyal kepada teman-temannya agar mereka mendekat ke makanan yang ditemukan. Sekarang kita coba memberikan sepotong daging di area teritorial koloni semut rangrang. Akan kita lihat bagaimana reaksi mereka dengan makanan yang sangat lezat bagi mereka ini. Tidak sampai satu menit daging ini kami letakkan, sudah ada satu semut rangrang yang menemukannya. Pertama, semut ini mengidentifikasi benda yang ia temukan, dan setelah itu ia pun mulai mencicipinya. Ini memang harus ia lakukan untuk mempermudahkannya dalam memberikan informasi kepada teman-temannya bahwa ia menemukan makanan seperti rasa yang tertinggal di dalam mulutnya. Tak hanya semut rangrang, -rang, ternyata ada juga lalat kecil yang tertarik untuk mencicipi daging ini lalat ini datang dikarenakan aroma yang dikeluarkan oleh sepotong daging ini. Apakah semut rangrang -rang yang datang ini juga dikarenakan aroma dari daging ini? Semut rangrang -rang bisa mengidentifikasi makanan dari indera penciuman dan juga penglihatan. Maka tak heran jika semut rangrang -rang ini dalam waktu singkat bisa menemukan sepotong daging ini. Tapi apa yang terjadi sekarang? Mengapa semut rang-rang ini justru meninggalkan makanan yang lezat ini dan membiarkan lalat untuk menikmatinya? Ternyata semut ini datang kembali bersama temannya. Yang dilakukannya tadi adalah pergi untuk memberikan informasi atau memanggil teman-temannya bahwa ia menemukan makanan. Semakin lama, semakin banyak semut rang-rang yang mengerumuni daging ini. Tidak hanya semut rangrang -rang dan lalat yang menginginkan makanan ini, akan tetapi di sini juga terlihat seekor semut spesies lain ikut mendekat dan juga ikut memakannya. Akankah terjadi perebutan di antara mereka untuk mendapatkan makanan yang istimewa ini? Semakin lama, semakin banyak semut rangrang -rang yang datang. Ini artinya semut rangranglah yang menguasai makanan ini. Semut-semut mulai menghisap sari-sari makanan dari dalam daging ini untuk memenuhi dua perut mereka. Seperti yang pernah kami ulas pada video terdahulu bahwa semut memang memiliki dua perut yang berbeda fungsi. Perut yang pertama berfungsi sebagai pencerna makanan untuk memenuhi kebutuhan nutrisi bagi mereka sendiri. Perut yang kedua berfungsi sebagai penampung sari-sari makanan yang bisa mereka bagikan kepada teman-teman sekoloninya dengan cara trofalaksis atau memuntahkan makanan dari perut kedua ini kemudian menyuapkannya kepada semut yang lain dari mulut ke mulut. Inilah salah satu sebab mengapa semut selalu terlihat seperti berciuman ketika bertemu dengan teman sekoloninya. Selain membagikan makanan, semut ini juga memberikan informasi kepada temannya bahwa ia baru saja menemukan sumber makanan. Jejak feromon yang ditinggalkan oleh semut yang baru saja mengambil makanan tadi akan diikuti oleh semut lain agar dia juga bisa mengambil makanan langsung dari sumbernya. Dari informasi inilah, semakin lama akan semakin banyak semut rang-rang yang datang pada sumber makanan yang telah mereka temukan. Pada saat awal seperti ini, semut-semut akan memakan makanan seperti ini langsung di tempatnya. Mereka ini akan mengeluarkan feromon yang lebih banyak untuk memanggil teman-temannya yang lain. Dengan feromon inilah, salah satu cara mereka untuk berkomunikasi satu sama lain. Dengan feromon ini pulalah semut rangrang tidak akan tersesat untuk kembali pulang ke sarangnya dikarenakan sewaktu berjalan semut rangrang selalu meninggalkan jejak-jejak feromon dan ketika mereka ingin kembali pulang mereka tinggal mengikuti jejak-jejak yang telah mereka buat sebelumnya setelah semut-semut yang terkonsentrasi pada makanan ini berjumlah banyak, selanjutnya mereka akan membawanya ke sarang agar semut-semut yang lain juga ikut menikmati makanan ini. Mereka akan membawa sepotong daging ini dalam kekompakan tim yang sangat solid tanpa terjadi perebutan ataupun konflik antar sesama mereka. Dalam tata kehidupan koloni semut rangrang -rang memanglah sangat luar biasa. Setiap individu anggota koloni semut rangrang -rang selalu mementingkan kepentingan koloninya. Tidak ada semut rangrang -rang yang lebih mementingkan kepentingannya sendiri terutama untuk urusan makanan. Semut rangrang -rang akan selalu berbagi makanan kepada teman sekoloninya. Semut rang-rang memang terbiasa memiliki stok makanan cadangan pada sarang koloni mereka agar jika beberapa hari ke depan mereka tidak menemukan makanan, maka mereka tidak akan kelaparan. Jika sari-sari makanan yang ada pada sepotong daging ini nantinya sudah habis mereka hisap, maka sisanya akan mereka buang agar tidak berjamur dan mengotori sarang mereka. Oke teman-teman, kesimpulan dari video ini adalah kita tidak harus meletakkan makanan untuk semut rangrang -rang peliharaan kita berdekatan dengan sarang toples mereka. Kita boleh meletakkan makanan di mana saja selama masih dalam jangkauan semut rangrang. -rang. Pemberian makanan pada semut rangrang -rang di rak budidaya tidak harus dilakukan setiap hari dikarenakan semut rangrang -rang terbiasa memiliki stok makanan cadangan pada sarangnya dan juga pada perut sosial mereka. Terima kasih sudah menonton, dan jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Jangan lupa untuk subscribe dan menekan tombol like. Tetap semangat, pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.